Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar Ar Vision hóboror surki. Házar házar góssára Rohingya ókkolor dhoóñrar baricá Dháka aiyér dé híyanolla. Aramiyotor híssat Rohingya ókkolore modot goríbar sáñt dibolla aros goijjé dhoktor ókkolore. Kissú Rohingya ókkolore modot goijjé Turkish NGO uggúaye. Hókumotor bol dahái burá murubbi ekzonore maradóra goijjé Kuansibongot. Bidecór hóboror surki. Amerikar háwai hámlat 33 zon masum Siriyan maincór moot. 2 miliyon nicár daba loi bidecítta ekzon tóra háiye Mokka Córifot. Irane Húti dháiyoré modot gorér Yomonor laráit. Talibane kobza goijjé Afganistánor zoruri distrik ekkán, arek zagat mara háiye no zon fulic. 3 lak am manúic hótorat asé Damaskor laráir zoriya. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar hókumote Arkanot Rohingya ókkolore ódor bare zulum gorí fara ókkol fura di félai házar házar Rohingya ókkolore nizor wotonot begór gorí félaiye. Táibolla ar ferot dito kessú no accíl dé híyanolla adde hókumotor zulum bordac gorí no fari 80 házar lóti Rohingya ókkolottu Bangladecót mojburi sáhara luwa foijjé. Ehón baricá ebbe Dháka aiccé dé híyanolla Arkanot góssára gorí félaiye dé hítara adde Bangladecót sáhara loiyé goi dé hítarar hálot ki óibo hoói biyakkúlun dhoorot fori giyói. Táibolla gura thambu adde fiñdíbolla hoósuwar bicí zorurot óiye bóli gór-duar hárái begór boinné dé Rohingya ekzone hoiyé. Fúañti fúañti baricá foribár age beggúlunore modotor át bárai dibolla yó aros goijjé. Bormar hókumote Rohingya ókkolore insaniyoti sára zulum gorédde híinor zoriya Rohingya ókkol honó ek dhákottu uzu ói tíai no farer. Hókumote zulum gorí hár ek dóronor insani hók maçi gorédde héçe bútore ekkán dabai adde mahér dhoktor ókkol no fai dabai gorí no faredde híyanolla aramiyoti sáidot modot goríbolla adde Arkanot zulum gorédde híinore tahákit goríbolla dec bidecór tahákit komicon banaibár babote ERC r hotá hoibár ejazot asé dé Mis Anitaye Anadolu News Agency t hoiyé. E macór bútore 1000 foijjonto begór gorí félaiye dé héndilla Rohingya ókkolore modot goijjé bóli Turkish NGO Humanitarian Relief Foundation, IHH or torfóttu hoiyé. 1085 górore modot goijjé dé héçe bútore soil, tel adde oinno háibar saman ókkol accíl bóliyó hoiyé. Gelda háilla Tomburor Kuansibongot hókumot loi mili táke dé Rohingya ekzone hé farar burá manúic ekzonore át lari maradóra gorí beijjoti goijjé bóli farattú hoiyé. Hókumot loi mili táke dé híyanor bol dahái burá manúic Cómcun Nurore farar 100 góror mazír muúntu lati gucá maronor zoriya burá manúic íba miçit fori gílgoi bóliyó hoiyé. Hókumot loi mili táke dé manúic íbar hélaf hókumotor hañsé bisar dilé yó honó bisar no gorér bóli farattú hoiyé. Bidecór hóbor. IS or kobzat asé dé Raka cóorot begór manúic ókkol sáhara loiyé dé eskul ekkánot Amerikaye háwai hámla gorónor zoriya 33 zon masum maincóttu jan hára foijjé. Yar bútore US or fóusor torfóttu IS or hélaf hámla barái félaiye. Lekin Amerikar fous ókkole kessú bad nodi maredde híyanolla am maincór janmalor nuksani bari zargói bóli hálotore sásida goróiya Rami Abdul Rahmane hoiyé. Gelde hailla 2 miliyon nicár dabai loi bidecítta ekzon Mokka Córifot dóra háiye buli nicár dabai dóroiyar dhaiyór torfóttu elan goijjé. Nicár dabai hín nizor praibet garí loi loizadde híyan kastom ofisar ókkole tháar fai baade hone gosíl ódde híyan saibólla híbar fisáli manúic lagai di híbare dóijje dé buli hoiyé. Lekin dóra háiye dé híbar foriso zahér nógoré. Yomonor larái Huti átiyar dóijje dé dhaiyóre Irane nuwa átiyar adde militari buddí dóiya ókkol defeçái modot gorór buli fosímar dec ókkole hoór. Huti átiyaror dhaiyóre modot dedde híyanolla elakat ocánti aró bari zaibar emkan dahá zar buli kiyas goróiya ókkole rai zahér goijjé. Yar age Irane Lebanoni fuañijja Hizbulláre Siriyat larái goríbolla keéngorí modot goijjíl dé híyano beggúne zane. Afganistánor uttor sáidot fulic ofisar ekzone nizor raifel estemal gorí nozon fulicoré gúmot mari félaiyé dé híyanor mamala solodde thaimot Helmand esteitor zoruri distrik ekkánoré gelde hailla Talibane kobza gorí félaiyé buli elan goijjé. Helmand estet beci sá Talibanor átot fara giyé goi, ziyán Afganistánor afín bari za hoileyó sóiyi. Hás gorí Sengin distrikore Talibanor kobzaiye hítarar bolbola barai félaiyé, zeçé yar age UK adde Amerikar fous ókkole Talibanore beci hámela goijjíl dé asé. Siriyar ate hasé larái solonor zoriya 3 lak foijjonto am maincór insáni modotor rasta bon ói giyé goi buli insáni hókor dhai ókkole hoór. Modot doiya ókkolore rasta sáf gorí dibolla yó UN or torfóttu aros goijjé. Yar bútore Siriyar muhálef partiye nuwa gorí holla tuillé dé híyanolla Damaskot larái beci gorom ói giyé goi dé híyan dahá za. Ar Vision sóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.